Tiripi KNCA barim Sami Merina Beypi labangso pirthe pen chevoi tanglo. Bokajan LA constituency angkang Hanjanglangso Sarklip Terang arong amekar Mon Bey asopi lapen Tiripi Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA barim maiphi klembang Sami Merina Beypi penap porphai sirkep apor malom labangso pirthe pen che-osi chom chevoi tanglo. Alangli ke Hanjanglangso Sarklip Terang arong Mon Bey lapen Kajek Rongpharpi asopi aklengsi-iklo. Lapen alangli ladak amatsi 6 June 1964 aningkan amahang theklo. Lapen ladak Hanjanglangso along matlo charli LP ME mate charli ponlo. Alangli hem along akesung kedokok ajok kep angdeng asi charlidunsi ingtonkoklo. Alangli penang an aningkan hem chelana pen 1986 aningkan ASDC Women along jakong cherapdunlo. Lapen adunthu KNCA asong mate mahang nangtheksi alangli cherapdunlo. Lapen alangli KNCA Tiripi along maiphu arpu dengdunsi mesen pen japon lilo. Alangli khei aphan longri longpat hemprek ajoine alangli kai chobo cherapji achor anta chiri apor avedetsi non alangli kachevoi ahut anta pasami vetsi chom chevoilo. News Desk Report, Time News Diphu. Merina Beypi alangli kachevoi aputhak nangli, nelitum alangli kai lamu lapen kopi koson alangli keklem kedam la kadokave nelitum aphan klardak pen chinidun tha. Oh, kechengsi abangke nangtum media la kapachethang ason chom arutin atum aphan sitame la nelitum Behem abitung pen kadokave aphanta ning aklong ning kangsam lapen ke kardom nangkejoi nang kardom. Laso la neli Merina Beypi la alang amahang kethek lake 1964, 1964 aningkansi alangli amahang theklo. Si amahang thekdet pen alangtum akorte alamsi pangcheng pon nangkokpo. Si alangtum akorte ahokpet abangke atum bangpho do, pinso osomar banghini lapen arloso osomar bangkethom. Bangthom abangke aphrang neli basa aphu abangke aklengsilo, lake akorjang thetan aphisi chevoiphitlo. Amat aphi kesang abangke la neli Merina Beypi lapen ke akibi lo neli Sumbi Beypi atum banghini lo. Si alangtum neli Merina akai lamu abang lasonlo. Alang dak si school charlilo, dak Hanjanglangso. Si Hanjanglangso LP school charlidun pensi aphi abangke ME school, ME school pen high school lelo. Si high school kep ketok pen amatsi alang sangkoklo. Kesang nangkok athe abang ta ason henlo je aso aningkan alom amatsi la alangtum achikle ni-ik aklengsi achor abang neli tepi abang chevoipijuilo. Amatsi osomar bikrai khangjang hoi amatsi chekangkok. Amatsi neli ni abangke la osomar kalana si mane aso asai abangsi deng nangkoklo. Si osomar chibukrok nek pen sitame alang lasonsi alang osomar aphan inutnat ta mane pathipipe pajangpipe pathepunglo. Amat alang pakorjangthu ingtangtan penang anakar pakorjang ahut an abangke aphi 96 kali labang chokchelo, la 1986 ASDC movement aphi nanglethulo. Si ASDC movement nanglerok pen aphi abangke la osomar atum themu chotchotlo, amatsi aphi abangke ASDC movement along abang, rat movement along la abang amatsi rat kachesong alongsi alang ta chesongdunlo, chetodunlo. Amatsi laso kacheto along amatsi rat angdung alongsi alangli ta dokoklo. Amatsi ahokpet abangke Hanjanglangso along ta kejapon ta dolo, do angbong pen sitame Merina Beypi abang ta inutlo. Arloso osomar atum aphan kejapon thip angbong pen abangke alangliphan ta amen enponpe ta chokchedetlo. Aphi ke KNC ta nangklanglo, si KNC along ta alang cherapdunlo. KNC cherapbom ahut angbong pen sitame alang Penan aphi an abangke lang aphi President arki arpu ta lang dengpon nangkoklo. President arpu dengthudet aphi angbong pen ta angbong ako Deopani MAC constituency ASDC pen kapinkhat MAC thurdun nangji pu la alamthepi pen patheponsi alang MAC ta thurdunlo, puvoiphit sitame kopai kalangno alangli ilitum aphan angsong ko-an nangkejapipon un nangji, alangli laso rem dem bajapon un-edetlo. Puvoiphit sitame aphi pen aningkan abang ako KNCA president alangli dengthulo, lapen non kedamji alang laso apharman kacheharjak pusi pupon nangkokpo. Alang la menmen kesodet pen ajok amatsi alang aphi ke paralyze lo. Paralyze pen amatsi aphi abangke alangli pu thurun-edetlo. Sochengcheng, sochengcheng pu sobom, sobom pensi pini arni abangke adap baji 8 alom exact lason nelitum ghori apor ke langledetlo ko jo. Amatsi ta nelitum kehok abangke la baji 8, baji 8 si tim song bongsi damlo pusi nelitum abangke mathalo. Lasi isi abang lahelo je jano ta ilitum angbong rat aphan nangklem bithip karjap bithip angbong inut asong jati nangchevai piji labang nelitum hem isi abangke ning duk dubinong. Lasi kadokave arat aphan sitame nelitum neli ni ko-an ma nangtum aphan nangkejapon nangji, nangklem pipon nangji, nangkeklem pidun un-e, nangkeklem pipon thekthedet apot abang nelitum kadokave aphanta nangtum la Karbi Anglong arat aphan nelitum diya chehanglo. Alangli, lasi alangli kai lamo abangke thik pen la. Alangli kai dote aphan ke longri longpat aphanlo lapen khei aphansi alangli chesong hedi. Si alangli achor tame chiride pusi nelitum chinidun lasi. Alangli laso aputhak. Ahoklo. Alangli lapunasi pane pangno vet nangnaklo jo. Anke ahok pen abangke ASDC movement nangkeklang pen abangke laso Hemprek kehang asong nangkeklang pen abangke asai amatsi angdeng dopik, asai amatsi sang kesangji apor amatsi longle. Pini ke rong campaign dam nangji, penap ke lapu meeting do nangji, penap ke dharna do nangji, oi lapuson amat kosonlo ne sitame alangli abang lapu nathu pangpong vet amat nelitum ta ahok pen abangke alam chinidundedetlo. Lasi nelitum chini ateng pulote alangli ke lapu hai dam mathathedetlo bon. Lasi pini arni sita alangli abangke invet si alangli ke dolo. Si ajirpi jirpo ko-an ma ke-ong lahelo akorte lo.